We knew that there will be more musicians out there that have wonderful Hawaiian music to share with everybody else. Maestro Pahinui Weldon Kekauoha o Kanikapila Grill nō kahi e kani mau aku ai nā pila a leo o nā mea puolo Hawaiʻi. E mālama ana ko Kanikapila i hoʻokūkū no ka ʻimi i nā mea puolo kalana hou o Hawaiʻi. This would be an opportunity for any up and coming entertainer or musician to come out and compete and hopefully to win a one-month gig here at the Kanikapila restaurant. I kēlā makahiki aku nei, ua eo iā Kūpāua, a ma hope pono o kēlā, ua eo pū iā lāua he mau hōkū hanohano. Everybody was happy to hear of their Nā Hōkū winning, but they also had a place that they could send people to come and listen to their music. No ka mea lanakila, e hoʻokani ana ma ka hale ʻaina nei ma nā Pōʻahā a pau o ka mahina o Iulai. We want it to be Hawaiian music, whether it's traditional or contemporary. In fact, it'd be best if they had both, so that kind of people that come to listen to music, we can take care of all of it. ʻO ka lā 19 o Mei ka lā palena pau no ke komo ʻana i ka hoʻokūkū, a no nā mea e wae ʻia mai nā moho a pau, e loiloi ʻia ana e nā luna loiloi e laʻa me Cyril a me Luana kekahi. The five finalists will come together on Friday, May the 28th, to compete right here at Kanikapila Grill. No ke noi komo i ka hoʻokūkū a no ka ʻike hou aku, e leka uila iā Luana Kiko Maitland at Outrigger Kiko Se Omu. ʻO wau nō kēia ʻo Amy Kalili no Sunrise ma Hawaiʻi News Now. Aloha.